Malawi Today. Munkhani zikulu madzulano boma layamba kafukufuku kubungwe lamera kodi nkhani imeneyi ikutinji. President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha a George Partridge ngati governor watsopano wa Reserve Bank of Malawi. A Partridge alowa m'malo mwa a McDonald Mafuta Mwale. A Partridge anali nduna ya zamalonda komanso mafakitale. President Professor Mutharika wasankhanso Sheikh Ismail Afiki Mtiko ngati wachiwiri kwa mlangizi wake pa nkhani za chipembedzo. Anthuwa ayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati umodzi ndi ofunika pa ntchito yopereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto omwe adza kamba ngozizo kwa mwadzidzidzi. Iwo anena izi pa bwalo la zamasewero la Chilimampunga ku Mtandire mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Beautify Malawi BIM Trust limapereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la kusefukira kwa madzi. Zambiri mu ripoti la Mwayi Mtumodzi. Chimwemwe chili kwa anthu akumtandire mu mzinda wa Lilongwe omwe sabata zapita anali manja nkhosi kamba kuti madzi osefukira anakokolola nyumba zawo kutsatira mvula yochuluka yomwe inagwa kuderali. Madzi osefukira anawasiya pa mavuto akulu kusowa mtengo ogwira. Koma loweruka mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ndi bungwe la Beautify Malawi BIM Trust anapereka thandizo kwa mabanja 500 omwe akhudzidwa ndi vutoli. Mawu akachilimbikitso mayi Professor Mutharika ati bungwe la BIM lipitira kudzipereka kuthandiza anthu omwe akumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusefukira kwa madzi. Beautify Malawi tinaganiza kuti nafenso tibweretse kangachepe kamene kakhoza kuthandizira kuti miyoyo ya anzathu amene anavutika ndi madzi kunoko ipepukireko pang'ono. Tinabwera ndi ufa moti anthu 500 amene alembetsa mayina awo ndiye kuti wina aliyense alandira 40 kg ya ufa. Alandira soya pieces, alandira sopo, alandira mchere, komanso pamwamba pa izo pakhala blanket. Zimene zimasowa munthu akavutika. Ndeti kukhulupirira kuti zithandizirako pang'ono pa mavuto a anzathu. Nditengerepo mwayi ndithokoze mabungwe, makampani komanso anthu osiyanasiyana amene atenga gawo pothandizira anzathu amene avutika ndi madzi osefukira m'madera osiyanasiyana. Nduna ya zachilengedwe yemwenso ndi phungu wa nyumba malamulo wa dera Lilongwe Mtsiriza Mtandire Alfred Gangata anati bungwe la BIM likusintha miyoyo ya anthu omwe anataya chiyembekezo kamba ka mavuto monga osefukira kwa madzi. Amayi mwathandiza anthu ambirimbiri kumphotakuta, mwathandiza anthu osiyanasiyana. Mafumu amene akumana ndi ngozi imeneyi ine sindatchulanso chifukwa Chief Secretary komanso bungwe la Dotima latchula kale, koma ine kwanga ndi chimwemwe ndikuona ngati ndisankhule kwambiri chifukwa ndine munthu osangalala kwambiri. Polankhulapo mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi apempha mabungwe ena kuti atengere chitsanzo pa zomwe lachita bungwe la BIM pothandizana ndi boma kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto akusefukira kwa madzi. Ndipo ndi chikhulupiriro kuti zinthu ngati zimenezi anzathu akalandira ululu uchepa akhala akusangalala ndi dziko lino. Komanso kubwera kwa katundu amene Your Excellency zikutanthauza chikondi chanu pa Malawi kufuna kuthetsa mavuto ena aliwonse kuti dziko lino likhale bwino. Komanso monga mmene Professor ananena, Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti safuna kuti azamve kuti wina amwalira ndi njala mulamuliro wawo. Thandizoli lomwe ndi la ufa, soya pieces, sopo, mchere komanso mablanketi ndi la ndalama zokwana 31 million kwacha. Aka nkachitatu mwezi uno kuti mayi wa dziko lino apereke thandizo ngati ili kutsatira thandizo lomwe anapereka ku area 44 mu mzinda wa Lilongwe komanso boma la Nkhotakota posachedwa apa. Mwayi Mtumodzi, NBC Lilongwe.
Boma lati ligula chimanga pafupifupi matani 80,000 kuchokera kwa alimi mdziko muno pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi ndomwe ayankhula izi atayendera depot ya Admark ku area 4 mu mzinda wa Lilongwe. Mbilizi alamula bungwe la NFRA kuti lipeze njira zoonetsetsa kuti madepot ndipiti wa galimoto zikuluzikulu zomwe zandanda msewu opita kumalo omwe ogulitsirawa akutsitsa chimanga mwa msanga ndipo kuti eni chimanga ndi galimotozo sakukhala nthawi yayitali pa mzere. Unduna wa zofalitsa nkhani wati uchita chothekera kuthandiza kampani ya Airtel kulimbana ndi ena mwa mavuto akuvuta kwa netiweki omwe akusokoneza ntchito zotumiza ndi kulandira uthenga mdziko muno. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ndomwe alankhula izi ku Lilongwe atakumana ndi ena mwa akuluakulu a kampani ya Airtel. Chifukwa cha kuchuluka kwa demand kwa anthu amene tikufuna popeza dziko likutukuka tonse tikufuna kuti tikhale ndi njira zamakono zimenezi kwapezeka kuti chifukwa cha kusowa kwa forex akumakanika ndithu kuti aguleka mashini owonjezera kuti tizitha kuti kumaniza kulumikizana bwinobwino makinapa ndiyeno chifukwa cha kusowa kwa ndalama kumeneko kumapezeka kuti kumakhala kovuta ndiye kuti khanga kuti mashini wakhanga takuchepera mphamvu anthu akuchulukira ndiyeno amafuna apemphe kunena kuti tathandizire kuti tipeze ndalama zosachepera $65 million kuti titapeza ndalama zimenezo muzaka mimiyezi kuyambira panopa ndi 18 months upitawo ndiye kuti system iyo anthu sitimakhalanso ndi mavuto amenewo. Chachitatu anapereka kuti zimene tifani nafunsa kuti chimene tingapange chabwino forex ndiyo chimene tingapange padakali panopa choti tingathe kupanga mkatikati mwathu internally ndi chani ndi amafotokozanso kuti pali system ina yake ya Starlink yoyuza satellite imene yoyo titasogwiritsa ntchito ndipo tapanga kale apply kumakala kuti ativomereze komano kumakala kozukhanga tizikuchedwa ndeni ineyo ngatiso minister amene makala ili munduna mwanga ndanena kuti amene popo ndikuthandizirani mpaka na amakala watipatse authority yakuti niyo muyambe kupanga njira imene iyo. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Airtel a Mphatso Manda ati kubwera kwa ndunayi kwathandizira kuti kampani ipeze ena mwa mayankho ku mavuto omwe anali nawo. Tili ndi vuto limene litumakumana nalo kukhudzananso ndi kudulidwa kwa fiber nthawi zina kukhudzana ndi kuba kapena umbanda zimene zomwe nthawi zina zimasokonezanso kuti ma services athu athe kuta kwa ma customers ndiye tinafotokozera ntchito zimene tikupanga monga ngati kupanga partner kapena ubale ndi Eskom kuti tithandizenso malo amene fiber athu mwina madulidwa kwambiri komanso tikutha kudutsa ma services athu kumatha kudutsa mu fiber wa Eskom. Zimene zimene tafotokozera minister kuti ndizimene tikupanga komanso tinapanga sure kunena kuti ifeyo tili ndi maplani ndithu amene akuyembekezereka miyezi 3 miyezi 6 komanso chaka kunena kuti tionjezere either masite anyuwani kapenanso mphamvu ya network yathu madera osiyanasiyana. Unduna ona za umoyo ndi ukhondo wati maphunziro a utsogoleri kwa anamwino komanso azamba ndi ofunika pa ntchito yolimbikitsa ntchito za umoyo mdziko muno. Mlembi ona ntchito mundunawu a Beston Chisamire ndomwe anena izi pamene amatsekera maphunziro a utsogoleri kwa anamwino komanso azamba ochokera mzipatala zosiyanasiyana mdziko muno. Zambiri mulipotire. Mlembi ona za ntchito munduna za umoyo ndi ukhondo a Beston Chisamire ati maphunziro a utsogoleri kwa anamwino komanso azamba ndofunika pa ntchito yosamalira odwala kuonetsetsa kuti pali chilungamo komanso kuthandizira anamwinowa momwe angagwiritsire ntchito zipangizo zochepa pomwe akuthandiza odwala mzipatala. Iwo anaonjezera kuti boma liwonetsetsa komanso kuthandiza anamwino ndi azamba ndi maphunziro a utsogoleriwa pofuna kukweza ntchito za umoyo mdziko muno. Kuchokera ku nduna wa za umoyo tiyesesa kuti tipeze ndalama mu budget mwathu komanso anzathu amene amatithandiza ku nkhani za umoyo tipezenso ndalama kuti tipitirizebe kupanga treni anamwino ndi azamba madera osiyanasiyana. Mkulu wa bungwe lona za anamwino komanso azamba la Nurses and Midwives Council of Malawi a Judith Chirembo ati anakhazikitsa ntchito yophunzitsa utsogoleri ataona mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa zipangizo zothandizira pa ntchito za umoyo komanso chikhalidwe choyipa chomwe anamwino ena amaonetsera odwala. Iwo ati maphunzirowa athandizira anamwino ndi azamba kuthana ndi mavutowa. Aphunzitsanso ena anthu
kuti aziwayang'anira anzawo ochokera ku Nurses Council komweko, ena ochokera ku Ministry of Health, ena ochokera ku CHAM headquarters. Cholinga cha anthu amene wankuti pafupi ndi pafupi azikhala kukambirana nawo amene tawaphunzitsawa mmene akugwirira ntchito yawo ya utsogoleri panopa after kuphunzitsidwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, a Charlotte Musgrave, ati dziko la Britain kudzera ku bungwe la Florence Nightingale Foundation ndilodzipereka pothandiza dziko lino pa masomphenya ake opititsa patsogolo ntchito za umoyo. Bungwe loona za anamwino komanso azamba mogwirizana ndi bungwe la Florence Nightingale Foundation laphunzitsa maphunziro a utsogoleri kwa atsogoleri 10 komanso anamwino ndi azamba okwana 50 ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la Global Health Workforce Partnership. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Kumbukani kuti mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tibweranso tikathaize. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Boma lati likukambirana ndi adindo kuti athandize kuthana ndi mavuto omwe kampani ya zosokasoka ya Bangwe Weaving Factory ku Blantyre ikukumana nawo, ponena kuti kampani imathandizira kuti anthu aulumali nawonso akhale ndi mwayi ogwira ntchito. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, ulumali ndi chisamaliro cha anthu, Amere Navicha ndi omwe anena izi atayendera kampani. Charles Pensulo akufotokoza zambiri. Ndunayi inayendera kampani yomwe ndi nthambi ya bungwe loona za anthu aulumali ya Malawi Council for Disability Affairs Makoda komanso ofesi za bungweli ku Blantyre kuti ione momwe akugwirira ntchito zawo. Pa ulendowu zinadziwika kuti kampani ikukumana ndi mavuto monga kuchepa kwa thandizo la ndalama, kusowa kwa zipangizo zogwirira ntchito komanso kusowa kwa misika ya katundu yemwe kampani imapanga. Pamenepa wachiwiri kwa wapampando woyendetsa ntchito za bungwe la Makoda, a Vincent Rangel, anapempha ndunayi kuti ithandize kampani ponena kuti anthu aulumali ali ndi kuthekera kothandiza nawo pa chitukuko cha dziko lino. Makina ndi ambiri ndithu kuteroko tikufuna anthu abwere adzati patse makina amene aja kupanga invest, chifukwa mwazionera nokha kumene kuja anthu akupanga zinthu, anthu aulumali akupanga zinthu, koma mukhoza kuona kunena kuti ndalama zathu zambiri tikapanga zimapita kwambiri ku makina aja, chifukwa choti makina aja ndi akalekale, nde tikhoza kunena kuti ndi makina ambiri amene tili nawo kuti tindivu. Pomwe amayamikira kampani ya Bangwe Weaving Factory chifukwa cholimbikitsa kuti pasakhale kusiyana, Amere Navicha anati boma likambirana ndi mabungwe, kampani komanso maunduna za ntchito ndi ona zachuma kuti alowererepo. Zimachini zimene akugwiritsa ntchito zakalekale zidatopa komanso kusowa kwa zipangizo zosiyanasiyana, ngakhalenso mayendedwe awo alibe magalimoto, alibe njinga zoti akhoza kumathamanga ndi kuyendetsa ntchito yawo. Zimene zitatenga mukudziwa inu boma la DPP pansi pa ulamuliro wa Profesa Arthur Mutharika ndilodzipereka kwambiri poonetsetsa kuti tikhale ndi boma lokomera aliyense, mosayang'anira ulumali, mosayang'anira kuti ndi mkazi kapena mamuna. Pa ulendowu ndunayi inali ndi akuluakulu aku nduna wawo komanso abungwe la Makoda. Kampani ya Bangwe Weaving Factory yomwe anayitsegula mchaka cha 1975 kuti zithandiza anthu aulumali panopo kuli ogwira ntchito 68. Mwa anthuwo theka ndi aulumali pomwe enawo ndi alungalunga. Pakadali pano kampani ikuchita ntchito zosokasoka za screen printing komanso zojambula. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Mabungwe omwe si aboma apempha boma kuti lifunse ndi kupeza chilungamo kwa akuluakulu a bodi akale a bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA pa nkhani ya momwe ndalama za nkhaninkhani zinayendera, ndipo anatula pansi udindo nyumba ya malamulo itawayitana. Motsindika tonena kuti kutula pansi udindo usakhale njira imodzi yothawira chilungamo, ndikuti tikuyankhula kwa wina aliyense kuti kandi abodi amene ali mabodi anyuwani pano kuti akaona kuti anzawo sadabwere poyera sadasate chilungamo foti adatula pansi udindo nawonso asokoneza zinthu m'makampani mwadziwa kuti palibe chimene chitachitikire. Koma tonena kuti kusatira malamulo ngati dziko la Malawi limasatira malamulo, njira ikuyenera kupezeka kuti anthuwa akaoneke ku parliament akayankhe mafunso. Ngati sayankhe ku parliament tindi bungwe la Malawi Human Rights Commission.
Apolisi amanga Nyankwawa Khombera ndi anthu ena asanu powaganizira kuti anafukula manda amalemu Mahum Samata Zakaria omwe anali akhungu la albino. Izi zinachitika m'boma la Dowa. Mneneri wa polisi Lael Chimtembo watsimikiza nkhani kwa mtolankhani wathu Kenneth Jali. Sabata ziwiri zitatu zapitazi tinamva nkhani kuti manda wena mmodzi mwa Khomera kwa iye msakambewa kudowa adafukulidwa. Mandawa anali wa mzimayi wa khungu la albino ndipo ameneyu adamwalira ndi kuyikidwa m'manda mu August 2023. Mandawa adafukulidwa pa 12 January 2026. Ngati apolisi titalandira milanduyi tinayamba kafukufuku wathu ndipo ndithokoze apa kuti anthu anatithandiza mukafukufuku ameneyi amene zotsatira zake tatiutsatirozi kuti anthu okwana asanu ndi mmodzi kuphatikizapo anyakwawa mmudzi wa Khomera amene zinachitika izi ndi amene atengedwa kuti afunsidwe mafunso ndi apolisi. Momwe zateremu ndekuti onsewa tikuwapatsa milandu ndipo masiku akubwerawa tatengera ku bwalo la milandu. Pasala munthu mmodzi amene tikumuyang'anayang'anabe ndipo posachedwa apa ndikukhulupirira kuti timpeza kuti amene timpatse milandu limodzi ndi anzakewa kuti akayankhe ku bwalo la milandu. Mawu anu akhoza kukhala otani kwa anthu akhungu la albino kuyang'anira pa kumangidwa kwa anthu amenewa? Tinafuna tiatsimikizire mtundu wonse wa Malawi kuphatikizapo anzathu akhungu la albino kuti ife apolisi sitikukhala chete pa nkhani ngati zimenezi. Tachilimika kwambiri kulimbikitsa kafukufuku wathu kuti anthu amenewa tiateteze kumchitidwe wa mtundu ngati umenewu umene ungachitikire nthawi ina iliyonse. Tithokozenso apa mtundu wa Malawi chifukwa natisina khutu mu nkhani zimenezi kuti mpaka natifikire kuti tiapeze anthu amenewa. Tikukhulupirira kuti chipambano chilipo ndithu. Ndipo munkhani za masewero Mzuzu City Hammers yadzidzimutsa Silver Strikers poyitulutsa mu chikho cha Castel ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Masewerowa omwe anachitikira pa bwalo la Rumpi ndipo Oblesimbi ndi Saya Nyirenda anagoletsa zigoli za Hammers yomwe inachita kuchokera kumbuyo. Izi zikutanthauza kuti Hammers idzasewera ndi Mighty Wanderers mu ndime ya quarter final. Masewero ena Goshen City Dedza Dynamos yafika ndime ya masemifinal mchikhochi itagonjetsa Ekhaya ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Luka Chima ndi Gift Magola anagoletsera Dedza mchigawo chachiwiri. Dedza idzakumana ndi opambana pakati pa Chitipa United ndi Blue Eagles omwe athambitsane la mulungu lino. Atsogoleri a maiko apa dziko lonse awalangiza kuti alimbikitse ntchito za luso la makono la Artificial Intelligence AI mtendere komanso ntchito za malonda ponena kuti ndi zomwe zikhoza kusintha mwachangu chuma cha maiko. Mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump ndi omwe anena izi ku msonkhano wokambirana za chuma pa dziko lonse omwe umachitikira mu mzinda wa Davos mdziko la Switzerland. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Msonkhanowu omwe achitika pamutu oti kulimbikitsa mzimu wa umodzi ndi kulolerana pomwe pali kusiyana maganizo unabweretsa atsogoleri a maiko pafupifupi 130 kukambirana mavuto omwe dziko lapansi likukumana nawo. Mwazina msonkhanowu wathandiza kukhazikitsidwa kwa bungwe la Board of Peace lomwe lithandize kumanga ndi kukonzanso zinthu zomwe zinawonongeka kamba ka nkhondo ndera la Gaza ku Middle East. Poyankhulapo mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump yemwenso ndi wapampando wa bungweli wati bungweli ligwira ntchito mogwirizana ndi bungwe la United Nations. Ena mwa atsogoleri omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi mtsogoleri wa dziko la France Emmanuel Macron, mlembi wa bungwe la United Nations Antonio Guterres, mtsogoleri wa dziko la Ukraine Volodymyr Zelensky ndi ena ambiri. Telson Magombo, MBC News. Ndi ripoti limene tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano kumatisanasiyane tiyeni tikumbutsanenso mitu yake. President Mutharika wasankha a George Patrick kukhala governor watsopano wa banki ya Reserve. Mabungwe omwe siyaboma apempha boma kuti lifunse ndi kupeza chilungamo pamomwe ndalama za nkhaninkhani zinayendera ku bungwe la Mera kwa akuluakulu akale a bodi ya bungweli. Ndipo munkhani za masewero Mzuzu City Hammers yadzidzimutsa Silver Strikers poyitulutsa mchikho cha Castel ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook komanso pa Instagram. Munali ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Linle Mponda, tukufunirani usiku